Чараўніца. Сімсалабім ёсць. А калі халай-махалай? Што? Карацей. Незапланаваны юбілейны выпуск. Таму што. Што таму што? Таму што сусвет не хоча, каб мы гулялі ў Revenge of the Sausage Planet. Сэндвіч. Там зламаўся онлайн. Не перабівай. Добра. Ахам. Ахы. Ахам. Ахам. Кхам. Ахам. Так, што мы тут? Што мы тут? Я Разбі! Я яичник готова. Яка ты злая, боже. Слон табе прыпомніць. Sit. Так. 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 Опа. Пачакай. Ну. Давай. Ну. Што робіш? Выкідваю. Навошта? Ніхто не забараніў. А навошта? Не можаш выкінуць там. Ідзі пастаў на месца. Вось я цябе папярэджу. Ну ладно. Ты ўжо другі раз зламала гэту гульню, ну. Угу. Ну, пастаў куды-небудзь. Нам трэба прабіць, ведаеш што. Вон там яшчэ нейкая кветка, я не ведаю, што з Іду. Думай давай. Да іду я. Так. Ага, о. Grab. І адпускаць трэба. Нацягні, адпускай. А. Ну. Таран. Не спрацавала. Што, не працуе? Мгм. Так. Шмяк. Мгм. Не ведаю, што рабіць. Яйка подбить. Яйка подбить. Ага. Што ты вылупіўся? Што ты на свет вылупіш? How the hell did it survive that? It's І мне таксама цікава, як яно выжыла. Fantasy or not, it's still a bit cool. Yeah. I might have to rewrite this part when I get the chance. Фантазія ў цябе трохі хворая. Гэй! І мы ў партал не прыйшлі. А ты казаў, што пройдзем. У партал. Значыць, трэба было той дарогай. Тупик. I can't believe it. Не верыцца. Ну, Зоі і Элла. Хто Сестра. такі? Zoe? Zoe? Яна ж казала, што вы сестра. Sorry. Я не ведала. Слухаць I трэба just было. wasn't expecting this when I left home this morning. And? Leo, meet Lord Evergreen. Лорд Эвергрын. That's a weird name for a leaf tree. Yeah. Дзіўнае імя для дрэва з лісцем. Every summer we used to look. I'm sure this means a lot to you. But do I have to remind you that we're stuck in a simulation? Ай, карацей, бла-бла-бла. We have to move. Okay, fine. Пагналі. We need to go inside Lord Evergreen. Унутр? Мы куды яму залезем? У якую дзюрку? It is only the true А можа у Чика. так? secret passcode. А можа, мы яму ў жывот такі вось вырвемся з яго. Не трэба. Сачы, калі ласка, за сабой. Гэта ж фантазія. Всё, паглядзі. Які больные у цябе фантазіі, хворы літаральна. Божачкі. Божачкі, як у Зоечкі. Што? Ты ў рэальным жыцці. Ідзі. By the way, how did you get invited Зноў грыбы? to publishing? Got the email the same day as I got rejected from another publisher. On the same Сюды. day? I'm used to it. I get rejections all the time. The life of a struggling writer. I can relate. Уи. Ва! Чу. Ва! Я Ва! маленькі. Ва! Я малы. А, я ж магу ператварацца ва ўсялякае. Ну я ж малая. А там нешта фі. Ну ладно, я фі-фі-фі-фі-фі. І што? Дык. Молодец. Не. Или тебе, бывай. Бывай. Так. Я это что стала такое? древом. Show yourself. Воу. Это некая зеленая почвара. Оу. На табе. Is that you? Скаканина. I'm like Mother Earth now, and I make the rules. Sort of. Зоя. Соц. Зоя, я табе казаў. Асцярожней з гэтымі грыбамі. As your almighty guide. Then take me to the exit. Ты не паслухалася. But you forgot to say please, Tiny Neo. Please. And don't call me tiny. А што мне рабіць? Не ведаю, зараз разбяромся. Ну, extend, reject. Толькі паспрабуй. Давай. Ладно. Не рві колес. Заканчиваем стрым, ці што? Не, вось. Пачакай. Тут яшчэ вось гэта самае. Рухаецца. Ай. Мне тут хапае чым рухаць. Ну. Стань гарылай. Вось так. Донкі Конг. Табе трэба пераскокваць. А блин, мы тут засядзем до вечара. Ладно. Дык зараз і так вечар. Зусім до вечара. Блин. Да хутчэй! Так яно ж Ой. Лови І меня. Зараз. Зараза. Да лови меня! Да божачкі, ты павінен. Того, что ты вертишь. Ладно. Навошта ты вертишь? Я нічога не верчу. Значит, верчу в адваротны бок, каб яно не рухалася. Я ж не паспяваю. Ну! Ну выбач. Я нават нічога не верчу. У тебя написано на экране, як вертеть. Дык я нават не верчу. Гэта твои проблемы. Я нічога не верчу. А павінна. Вообще мне пытанне, навошта. Каб мяне лавіць. Бачыш? Ой. Яно верціцца Да божачкі, само. чаму? А ты верціш у адваротны бок. Ну, Ну выбач. Да. Дзякую. Я не разумею. У адваротны бок. Лови мяне. Ну вы плачь! Ой. Да божачкі! Я не далячу. Я не разумею, які бок. Написано. ЛТ. Достать. ЛС. Левый джойстик крутить. Что не Я про зразумела? то, што ў які бок круціць. У адваротны. Так пойди. Дык правярай. Які прямкі? Правярай, як оно Я не верціцца. разумею, у які. Правы ці левы? Дай сюда. Не. Ну, разбирайся. Ай, просто няхай яно вось так ось. Ну хай. Я не далячу. Даляціш. Не. Потому что твоя камера, Не. яна паварочваецца. Твоя камера тут при чём? паварочваецца, Я ўсё не будзе верчу добра. камеру. Да. Няхай яно так стаіць. І Ну, выбач. Ну, і з гэтым вось я нічога не магу зрабіць. У малпы няма дэша. Малпа не можа дэшыць. Пачакай! Я паспрабую роўчыць. Круці. Мама, что ты делаешь? Бам. Надта высока. Так? Надта Надта высока. Спусціся. Куды? Налево? Я не разумею, што зрабіць. Ну, трэба спусціцца. Спусціся. Подкрути. О, вось гэта высоўвай. Не мне ў Гэта? галаву. Ай, Твоя вина. Не так хутка. Не так хутка. Ну не так хутка, ну. Да я не так хутка, Мне павярнуцца трэба. Я пачакала! Ротом гавары тады. Зараз. Отпускаю. І... Нарэшце. Отпускаю. Вот тебе что. А! Ось. Выпускай, куды ты А. Павярні трохі. Не так далёка. Яшчэ. Не ў той бок верціш. Не так далёка. Оп. Уважліва. Яшчэ. Ага. Стоп. На палку. На палку? І зараз. Я не могу на палку. Покрути до палки. Стоп. Давай. Зараз. Мгм. А як? Ну покрути, я не Да достану. божачкі. А. Адыдзі трохі. Вось так. Ой, давай! Твоя вина. Твоя. Ты мне сказала «давай», калі было ўжо позна. Выбач. Ну! Мы так будем до вечности. Подлаживайся пред мяне. Ну, нарэшце. А, выбач. Сунь. Сунь. Э? Не сунь. Ага. Сунь. Папярэджу трэба. Не смеш. Иди давай. Иди давай. Тры, чатыры. І што ты зрабіла? Да трэба табе. Табе трэба Я сказаў соскочыць. 3-4, націсні кнопку пасля гэтага. Ну, Табе трэба было соскочыць. А. Ой. Соскочу. Ой. Ну выбач. Ладно, больше. Да, ладно. Ой, просто иди, доверяй мне. Ага. Просто иди. У апошнія 12 разоў, калі я памёр, я табе давяраў. Вярці, дзе няма павуціння. Калі ласка. Иди давай. Вярці давай. Не ў той бок верціш. Не ў той бок верціш. У іншы. У іншы. Ой. Ну куды ты? Despite this simulation pickle Да иди ты. Вярці. Куды ідзі? Да не ў той бок, ну. То ў адзін, то ў другі. У чым праблема? Ой. In doubt, choose hope. I'm not kidding when I say this, but I think your positivity might be Moving, Ну. inspiring. Так. Палку гну, круціць трэба. That was not where I was going. Remember, no one offends Mother Earth and gets away with it. Please don't kill me. Ну я ж кручу. А, я зразумела. Табе трэба. Ой, дачакацца, пакуль ты, ну, само собой не упадешь. Стой! Куды? Я направо пойду. Так, где проход? Проход после грибов. Ну навошта ты кидаешься? Тут ты. Так таму што тут павучынне. Так оно вообще. круглое. Да грибок крути. А, Налево пойду. А я просто. Ай. Там, где грибы, то проход. Я не бачу. Поверни трошкі направо. Это не направо. Гэта Это права. налево. Гэта права. Это лево. Там лево. Там лево. А божачкі! Ты мяне спантэлічваеш. Раз, два, тры. Ну я ж табе кажу. Может, обойти трэба. Верти. Не ў той бок верціш зноў. Тут нельга абысці. Верти. Туды ж верти. Куды вертела? Стой. Ну куды ты? Спачатку разбярыце, як што, Та куды. божачкі, я ведаю як. Я не ведаю. Ну, Гэта я тут скачу. Дык. Кажы Ці мне. налева, ці направа, як сабе хочаш, але толькі ў адзін бок, калі ласка. Всё, ты назад прыйшоў. Яшчэ Жмякай. трошкі. Яшчэ трошкі ўперад. Яшчэ. Ось так. І тры, два, адзін. Я ж табе сказала. Твая віна. Бабі. Табе трэба скокнуць. Тры. Ну, выбач. Мая віна. Ну, Тры, чатыры. Нарэшце. Звычайная рэч. Што тут складанага? Проста глядзець трэба, куды што працуе. Гаў-гаў, гаў, І мне што? гаў. Можа, гарыла станеш? Па-за сеткай, чакай. Всё. Стань гарылай. Гарылай. Я буду сидеть тут. Ну, достань ты Чакаць гарылай. семкі. Гарылы. Цяпер падыдзі туды. І вось. А, божачкі. Вось сюды гэта не апісанне. Гавары. А, божачкі, на сярэдзіну. Стукні. Ну, ну што ты мяне падбіла? Я зламаў зноў нешта. А! On your feet, Mio. Attack. Смачна есці. Дзякую. Еш яшчэ. Еш. Міма. Чаму ты не з'ела? Ціха. Ням. Crunchy. And tasty. Хрусткая. Чакай! Хрусткая. Оу. Ну, ты ж павярні, запусці мяне туды, ну. Куды? Спачатку з'еш мяне. Ням. Ну, цяпер запускай. Смакота. Нізка. Ну, выбач. Ну, ты ж такі смачны. Ням. Нізка паляцеў, вышэй давай. Не так высоко. Ну, ты ж сам Мазила. сказал. Ах ты ж. Ну, вунь Ну. вяроўка вісіць. Сюды? Ну, выбач. Хрумсть. Так? Ось. Так, паварочвай. Дай нямк. Ням. Нямк. Плюс. Бык. Так. Бык. З рота ў рот. Угу, жахі якія, праўда? Ужо камені не кідай. Атрымаецца мікро. Твая віна. Нямк. Хутчэй. Бульк. І што? Я цяпер у акварыуме? Так. Не, табе трэба пераскочыць. Разоплыть. Рыбкі. Ляці, мая рыбка. Сых. Вышэй, вышэй, вышэй. А, Вышэй. Ну гэта Яшчэ ўсё. Я не магу больш. Оп. Бу. Ай, Стань нармальным. не магу. Ось. Work those adorable legs. Оу. Давай, ідзі. Хвост Проста не давярай пашчамі. мне. Проста давярай. Апошні раз, калі я табе давяраў, памёр. Не это самое, хвост мне не Ой. прышчамі. Ой, ой, ой. Оуть. Бульк. Ну. Don't get caught. На табе. Цябе з'елі. Try to А. Табе трэба вот Цісні! Што? Табе можаш трэба уверх пад ніз! Пад ніз! Не можаш? Я ўнізе. Ты не можаш яе Пакуль прыціснуць? Не. Уверх? Пакуль ён Ціха. Пройдзе. Ручка. Ручка! Фучка. Ой! Табе трэба вось Водорости. Водорости. Так. Не, не зараз. Ой! Не зараз. Скрыйся! Скрыйся! Сама, Да скрыйся ты! Сама Я не спокойся. там! Я Зараз хутка! Пачакай. Ах. Спадсушыся. Чай. Буль-буль. Куды? Куды? Водорости. Зараз. Уніз? Хуткшэй! Ціха. І хутка. Водорости! Набожчики. Фіг табе. І хутка. Не паспеў. А, божачкі. Хавайся. Ну і хутка. Всё. Я! Любіш. Ну, выбач. Ціха. Так там я на бясконца. Дык я ведаю, ты куды мне бегчы? У мяне тое самае пытанне. Така. Божачкі, мяне дзверы бы з'елі. Чакай, стой на месцы! Стой на месцы! Так, давай думать. У. Вунь, зверху вырастуць. Давай. Ну, А, всё, я зразумела. Дзякую. Ідзі. Промазюкала. Так, тут осторожно. Бачыш, куды зялёныя правады? Падымай. Поздно. Угу. Ты маленькая моя выдра. Чакай. Чакай. Давай. Чакай. Чакай. Іх зараз. Давай. Чакай. О, чакай. Чакай. Ну, мне наверх. Хутчэй! Чакай. Дзякуй. Nice. Being part of the food chain. Клас. І што? Иди на горку, на лестницу. Ой. Ёрзать? Уи. У мяне і так хвост гарыць. Ну, нарэшце я не буду дрэвам. Did you miss me? Oh yeah. Knew it. Так. Шмяк. Давай стоп. Не стоп. Мне Ніякіх трэба стопаў. перадыхнуць. А вось і не. А вось і так. Вон твой гэты дружбан прыйшоў. Не, гэта мой татачка. Пошли. Чап-чап. Давай веселей. Another side story. Яшчэ адна гісторыя. Так што, Не. можа, добра, што мы не пайшлі ў ту бурбалку? Так. Тут бачыш, колькі гісторый? Ну, калі ты хочаш у Хачу. перапынак, тады Так. перапынак. Давай. I don't know, but shouldn't the bad guy have more presence in the story? If I ever want your feedback, I'll let you know. Ты ёсць Грут? Выключи микрофон. А выключить микрофон. А не буду. Гавары так. Куды мы бяжым? Shouldn't we check out that side story, Zoe? Yeah, but the Ice King needs to be toppled though. Туды! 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 Оу. На. Ай! Ну. Ну. Уле-ле. Так. Напісана, што рабіць. О-ля-ля. Боже! Ты руліш. А я спрабую трымацца. Zoe, I think we're about to get boarded. Get rid of them. Што ты робіш? Абараняю цябе ад малпаў. Не, я забылася. Ты руліш, я абараняю Я цябе ад зразумела. малпаў. R, T, L, T. L, S, R, T, L, T. Zoe, I think we're about to get boarded. Get rid of them. Бум! Бум. Бум. Ай! Clear the way now, Zoe. Ай! Рулі, рулі. У Рулю. мяне тут малпы. Бум. Ай! Што гэта было? Прамахнулася. Нас гарпуняць. Бум! Бум! Божа! Яны яшчэ і мяўкаюць. Як ты? Мяў. Божа. You're the captain. Так. О! Вона прилетіла. Ау! Ай. Annoying monkeys. Это верно. Так ты же так monkey. Ну, я гамадрыл. Змерзни. The impending ice age. We're getting closer to the finale. Змерзли малпы. To the Ice King. First, Лядовый the король. Monkey King. А блин, яшчэ Гэта і ты? кароль малпаў? Гэта ты? Не я. Let me fill you in on the backstory. So, my sister Ellen loves monkeys, and I. Like I said, you don't have to explain it to me. You know what, Mio? I'm getting kind of sick of your attitude. But none of this Ой, makes any sense. Сой, якая ты Oh, you're надакучлівая. some expert writer now. Last time I checked, you're just as unpublished as I am. I don't care about getting published right now. I just want to get out. Гэта верно. Я хачу адсюль выбрацца. Ты тут нудзіш. Be somewhat prepared. Буль-буль. Трэсь-трэсь, хутчэй. Look, I didn't mean to come off so harsh. It's just that being trapped in here is really getting on my nerves. I get it. I'm freaking out too. Okay, so tell me about your sister and this Monkey King. Давай расказвай. Ура. Me and Ella always used to visit the zoo when we were younger, and there was this really old and very lonely chimpanzee that we used to feed. Until one day, they decided to put him down. No. That must have sucked. Yeah, it did. So when I wrote the story, I felt compelled to include him. Okay. Карацей, дзіцячыя ўспаміны пра сястру і малпу. Без сестры. It's not like how me and Ella saw him. Rather, how we imagined Буль-буль. him prime. Is that a good or a Не, bad thing? не хоча буль-буль. Глядзі. Там халодная вада. I'll believe it when I see it. Рыбкі, рыбкі. Купіць лавіць рыбку, пайшлі. Хуч. Не, там холодная вода, не полезу. Ну, блин. Малпы. Твая справа. Я змерзла. Ай! Так трэба ж, можа, на гэтыя палкі? Напэўна. Ага. Ой, так. Пачакай, нам проста. Не, Ну, ляці. ляці, мая птушка. Хуч, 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 хуч. Там вон трэба прабіць. Так. Ага. А там проход. О. Я не разумею, што раблю. Вось. Я сюды зайшоў. І табе трэба будзе рассунуць, а мне трэба праехаць. Раз. Два. Сунуць. Дастань ты ўжо выдрай. Я не магу стаць выдрай у палёце. Я нават магу. Нарэшце. Ну, Ой. Я забылась. Забыла. Я дрэнная выдра. Ну, што робіш? Не туды. Мне трэба аб'ехаць гэтую штуку. На табе. О! Бум. Whenever you have time, Zoe. Ай. Бджолка. Зараз я к тебе укушу. За бджолку? Ой, я сам. Лёгка. Ай! Ну що? А? А що О! У! Пафлі? Куды пафлі? Що ти? Я боюся. Тут гэты зюбы. Вуби, вуби. Sure seems to have some taste. It's changing the world by throwing on you. Please. А мне нельзя просто полетать. Then it should be right up your alley. Хоть. Fired. Зюбы. Гляди. Глядел. Зюбы. Так. Ага. Ага. Fellas again. Почекай. Чекай. А, my little wit. Дякую. Бачиш? А. Хутка! А А куды ты? наступная дзе? Ага. Погнали. Що, далі не треба. Де? Не треба. Все. А куда идти? Куда плысти? Right, these bushes. Так можна ж у гэтых bushes ховатися. От Под кого? тебе. Так. Куды дали? Маленькая фея. Нічого не веду. О, некуди туди. А Е. як? Чекай. А. Пропускай. Ага, не. Чекай, Чекай, чекай! пускай. Мені треба з води стати малпою. А! Стань малпой. Так. Иди. Покуль. Що, я відпускаю Наступне. гэту? Так. Добре. Хоч. Вставай. Вишей, Давай. Хоч. вишей. Давай. Ай! Мені треба Треба було скакати просто тут. пройти. Ах ти ж. Стой на место. Иди. Давай. Навошта? Навошта ти це зробив? Я нічого не робив, мене скинуло. Ой. Ой. И хутко спрыгивай. Не могу, не долетаю. Блин. Добре. Стой, я тебе попробую вниз. Да ты... Мене скинуло. Боже. Постой! Стой! Я водяний, я водяний. Шагай. Ну і що ти зробиш? Там малпа повинна натиснути. Вавувела. А. Буль, буль. Коли соскочишь, Стань нармальна. Опускай униз. Вунь далей дарога. Ось. Ось далей я табе не дапамогу. А тут я ўжо саскочыў. There's a shady park 2 blocks from where I live. Poor child. А! Всё. Да я тут! Ці ты мяне не бачыш? Бачу, бачу. Куды далей? Можешь поднять что? Не, тут я ўжо нічога. Пачакай, станем нармальным. А, Не, ну. я не ведаю, што рабіць. Знакі намаляваны. Паспрабуй кветку опусціць яшчэ раз. Што? А, во! Ой! Хутчэй! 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 Ху! Ну, я маленькая феечка. Да мяне! Не, ну мяне какахами кідалі. А! Ну всё. Ты ж адбівайся. Okay. Бегу, бегу. Trial to gain an audience with the Monkey King. Ага. Sure, let's rise to the occasion. Ага. І як? Опускать. І куди далі? Ой. Я не знаю. Што рабіць? Так, адзін з кветкамі. Трэба разгадаць гэтую загадачку. Так, а тут что? Глядзі, кажан, свіння і малпа. А, всё, зразумела. Ці не? Табе трэба ціснуць. Занадта. Во. А, зразумела. Давай. Кажан. Божачкі. Мяне гэта бесіць. Куды? Яшчэ раз. Яшчэ раз. Алло, Так а што яшчэ раз? я зразум... Опускайся. Не, Так. так? Загарэліся вочы, бачыш, не загарэліся. Табе трэба Табе трэба, трымаць. табе трэба хутка. На малпе спыні. Спыняй. На свинье. А, божачкі. Чаму гэта так складана? Тады можа наадварот? А, ну, чаму гэта так складана? Ну, Чаго гэта так складана? ты мне лепш скажы, куды ты папёрлася? Глядзець. Hey, do a tree trick. Ну ты ж ведаеш, што Так рабіць. я глядзі. Ну я ведаю, што рабіць. Але ж яно не трымаецца так шмат. Ну, трымаецца. Таму што трэба вось, ну, Кажан. О боже. А, що зрозуміло. Добре. Зараз яно дохочеться. Почекай. Давай. Хутка. Гэта. Ты другую пропусти. І гэта. Хутчэй. Не поспели. А, а, боже. Ну мы не паспяваем. Ну тут трэба Ну спрабаваць. так і мы ўжо спрабавалі, нічога не атрымоўваецца. У нас амаль атрымалася, давай яшчэ раз. Кажан, свинья. Пачакай, не-не-не-не. Гэта. Все свиньи. Так. Свинья. Нет! Нарэшце. Why'd you ask? Let's just А ты гаворыш, не атрымаецца. Все атрымаецца. say, is it Ну, увогуле, гэта моя ідэя, а ты нічога не казаў. Нок-нок. Ну ладно. Нок-нок. А боже. Достукаліся. Достукаліся. Great Monkey King is right up ahead. Be on your best behavior, please. I promise I'll try. Ідзе кароль малпаў. Вось я. Oh, I love this part. І першы і памрэш. Гей. Дыска? Што гэта за Элтон Джон? King of Sting, the Monkey King. Клас. Я потанцую. Танцавальны батл. Капец. Dance battle. Wishes to pass through my lands must first prove themselves worthy. And so, your fate will be decided on the dance floor. У. What? But I can't Капзда. Я не умею танцевать. Monkey can. DJ, drop the music. Дун-дун-дун-дун. Дун. Дун-ду-ду-дун. Let's see if you can match my move. Во, я могу. Синий, желтый. Не туды. Мгм. Так. А, синий, желтый. Добра. Разявы. Да я зразумеў, давай далей. Да, Да блин. божечки! Я цэліўся не сюды. Да... Ну, Я вообще. чаму? Поворачиваемся. Чаму ён не ідзе па дыягоналі? Я так само не ведаю. Так. Трэба паўза невялічкая тады. Не спяшайся. Да божачкі, як тут ты? Спрабеш, ты даслухаеш? Не спяшайся. Да я ведаю, я не магу назад. Персанаж павярнуў, Да скочыш. тихо. Да божачкі! Да меня бесит. Не спяшайся. Да я не спяшаюся нават. Ты спяшаешся, не павярнуўся. Да боже! Ён не павярнуўся табе. Да я не магу на сярэдзіну пайсці. Ён не павярнуўся, па дыяганалі павярні персанажа. Да. Чакай, пакуль павернецца тушка. А. Ну, есть. А, так можно на тым же самом месте просто. Зеленый. Угу. Легко. Вот так. Гэта. Всё. А цэнтр Дзякую. не стала? Эй, божачкі. Цяпер запомнил? Дык я ведаў. Раз, два, три. Здрасте. Дын-дын-дын-дын. Пым-пым-пым-пым-пым-пым. А ў мяне прыгожы хвосцік якраз для дыскатэкі. Жоўты гэты, жоўты, сіні гэты. Жоўты. Жоўты Жоўты. цэнтр, фіялетавы цэнтр, Гэта- жоўты, сіні, фіялетавы цэнтр. Жоўты. Жоўты. Ой! Не дачакаўся, пакуль паверне. Что я запомнила? Пам, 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 пам. А! Не так. Раз, два, три. Я запомнила. Цэнтр, фіялетавы цэнтр, Тихо. жоўты, зялёны, Будзь ласка. фіялетавы цэнтр. Мгм. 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 Зробив? Оце так. Нарешті. А мы будзем яго біць? Ура! Can you feel that? What's happening? A bunny! They match the rhythm! I can't stop dancing! Сальсом? Что вот это такое за танцы? О, Що тут за відбувається? А. Так їх треба підхоплювати? Так. Ну, змейка. Ведаеш змейку? Гуляла ў змейку? Так. У меня на моей мобилце есть. Мы не павінны перасякацца. А. На тебе. Ой, У меня малпы разбегліся. У мяне Ай! ўсё нармальна. Яшчэ адна малпа. У цябе яна там. Вунь яна схаваная. Всё, погнали. Не перасякаемся, куды ты. Добра. Ну что ты? Ну выбач! Мяне гэта бянтэжыць. Забірай сваіх малп. Куды? Выбач. Вось так. Тык-тык-тык-да-да. Тык-тык-тык-тык-да. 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 А! Ну, у мяне ўсё добра. Карабли тут Боже! не прокатывают. Мае мапы. Мае мапы. Яны з мяне здзекуюцца. Адна мая малпа. Мая малпа! Малпа мая! Тык-тык-тык-тык-да. Тык-тык-тык-тык-да. Ну, Тихо, выбач. тихо, ну навошта ты, ну? Ты ж глядзі, куды ты вернешь. Ну, выбач. Навошта ты? Выбач, калі ласка. Я больш так не буду. Абяцаю. Абяцаю. Выбач. Малп сваіх забірай. Мгм. Да ты! Мяне гэта бесіць. Моя малпочка. Моя малпа. Я туды іду. Добра. Вось яна. Всё, по крузе, по крузе, по крузе. Куда ты лезешь? Ну выбач. Всё, я зразумела як. Нарэшце. Нарэшце. Мы перестали отбивать в их малпов. Right on, you got it. Now let's get freaky. Let's get the groovy. Ну, здесь дыска, конечно. А чаму у цябе шырынка зашитая? Strike a pose. Не было маланки? Do you feel it? Do you feel it? А як же? Я Конечно, сойду. Feel it. Тум ту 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 ту. Will you dazzle me? А, дзякуй. Дзякую. Полтора його рухи. А. У. Уля-ля. Now that was slick. Let's turn up the heat and make it hot like the Arabian desert. Арабские танцы. Боже. Ён будзе тоўстым пузікам вярцець? Улі. Belly dancing once. А я буду срывом. Focus. Focus, Mia, focus. Засяроддзе. Дрэва. Ай! На табе. Прикол. Буратино, давай танцуй! Тата! Драўляненькая ты моя! Тата! На. Такая музыка. Драўляненькая ты моя. Нарэшце. Yalla, baby. But you can't dance if you can't break dance. Брейкданс. Капец. Ой, Ну, драўляненькая моя, давай. уля-ля. А. Да я же вниз! Ну, поздно. Я не буду ничего говорить. Яна нікуды не злезе. Wiggle, wiggle, wiggle. Ага. Добра, не паспеў вниз. Паспеў. Dance of the century. You've got some moves too, King. You've earned your passage through my lands. Now, go and save the Underlands and end the Ice King's reign. High five! Down low, too slow. Ain't that Ice King now? Тихи-хи-хи. That was brilliant. That You're was crazy. Let's go this way. Oh, and by Гэта the way, было for страшна. someone who can't dance, you sure brought some sick moves. Mio, Не мяукай там. Тата! Мяу-мяу. Стоп. Спыніся. you're into dancing. I was actually quite Чаму? back in the day, you know. You should have seen me. What happened? Well, I did it professionally for a while, but then life sort of got in the way. I know the feeling. I do miss dancing some days. But what can you do? You include it in your story. Всё? Не, ну я хачу. Наляталася? Не. Всё, рассчитывайся. Усім прывітасі. Вітасі. Вітайся. Мы развітваемся. Я есть Рут. Я есть Рут, я есть Рут. Я ебал. Я есть Рут. Давайте. Я есть Рут.